Masan gering buka janiné, tanahé mangkagan. Tukad-tukadé nyat tanpa yéh. I Gajah inguh paling tepén unduk buka janiné. Ba uling makelo ia nanggehang bedak layah. Ento ngawinang beburon Gedé Matamulélé ento ngelah keneh magedi uling alas Jenggala Sila. Mara makruyuk siapé, I Gajah suba magedi uling alas Jenggala Sila. Tindakan batis gajah hébat, ané ngranang entik-entikané usak majekjek. Kéto masih tanahé gebuh cara suud katekapin. Rikala nepukin danu mayeh hening, gajah-gajahé saling langkungin malaib, marebut nyemplungang awakné lakar nginem yéh sakita kenehné. Para gajah ané momon to tuara nawang yéning parilaksanané nguugang umahné I Kelinci. Para kelinciné tangkejut ningehang tindakan batis gajahé magrudugan tan bina krugan tatit di langité. Ento ngranayang keluargan kelinciné mabiayuhan, pakraik, malaib nyelametang raga apang tusing mati majekjek. Ngeling para kelinciné ningalin umahipuné uug jekjek gajah. Liu masih kelinciné ngemasin mati urug tanah. Ané slamet duuh-duuh nanggehang sakit. Mamitang lugra Ratu Déwa Agung. Panjak Palungguh Cokor I Ratu sané mangkin kabrebehan. Akéh ngemasin padem santukan mati kajekjek beburon Gedé Matamulélé. Ngiring lawan, ngiring jengahang bayuné, gebug ipun i musuh. Asapunika pinunas kelinciné maring rajanipuné. Para kelinciné malengok bengong ningalin beburon Gedé Matamulélé ento nginem yéh danuné sakita keneh. Rumasa sesek tangkah Idané ngatonang, marawat-rawat panjak Idané nemu kasangsaran. Cai, nyai ajak makejang. Lan bareng-bareng ngenehang winaya, apang nyidang ngulahin beburon Gedé Matamulélé ento uling tongosé dini. Titiang mapinunas ring Cokor I Ratu, mangda mapajar ring ipun i beburon gedé. Wantah Ratu Déwa Agung sané ngwawa genahé riki kantos danuné punika. Pocol rasayang gelah, Paman. Beburon gedé ento pasti sing ngugu. Samalih lakar nguugang tongos iragané dini. Saja, suud nginem yéh lan mameman di danuné, gajah-gajahé tusing magedi uling tongosé ditu. Sawalikné para gajahé nongos di sisin danuné. Parilaksananipuné ngadug-ngadug. Ngancan wai, ngancan ngliunang umah kelinciné usak. Kéto masih ngancan ngliunang kelinciné mati majekjek. Para kelinciné matur ring Sang Prabu, mangda sareng sami matilar saking genahé ditu. Dong enduk kéto, iraga mustinin ngrunguang tanah lan danu, tetamian panglingsiré nguni. Jengahang bayuné, iraga mustinin sutindih tekéning tetamian leluhur. Kéto kelinciné ada nyautin. Nglawan musuh gedé, tusing mesti nganggon kateguhan muang kawisésan. Lan rembugang, rincikang naya upaya ané patut andelang. Saut kelinci ané lénan. Usul cainé makejang melah. Kéwala kénkén carané ngaruh-ngaruhin beburon gedéné ento, apang nyak mekad uling gumin iragané. Kénten pajar Sang Prabu. Para kelinciné saling tulih. Pamuputné, kelinci-kelinciné ento nyudi I Lambakarna ngarepang I Gajah. I Lambakarna nyadia ngisinin pangidih nyaman-nyamané. Ainggih, titiang ngiringang titah Gusti Prabu, tur ngisinin pangidih nyaman-nyaman titiangé. Banggiang titiang sané ngarepang beburon gedéné ento, yadiastun titiang ngemasin mati. Nanging sadurung titiang ngarepang ipun, picayang titiang galah kantos purnama sané jagi rauh. Kéto pinunas I Lambakarna maring Gusti Prabu. Yadiastun para kelinciné tusing resep tekéning pangidihné I Lambakarna. Nanging makejang percaya tekéning ipun krana I Lambakarna teleb mlajahin sastra. Sing patut sumanangsaya ajak ia. Kan ia mula paling dueg nutur dini. Ia masih ikun mlajahin sastra. Madak ia ngelah daya ané patut andelang apang nyidang ngalahang gajah jelék ento. Kéto kelinci-kelinciné pakrimik. Gelisang carita, jani suba galah purnama. Satondén matan ainé nag, I Lambakarna menék ka pucak bukité. Ia ngrana sika sakadi Sang Wiku nangun tapa. Uling muncuk bukité, tinglis tingalina gajah-gajahé malaib saling nglangkungin ka danuné. "Wé, watek gajah dusta cai. Cangkah cumangkah wanén cai nginem yéh danun kainé." Kéto I Lambakarna nengkik. "Wé, nyén ci?" Kéto gajah-gajahé nyautin tur nyelengek ka muncuk bukité. "Apang cai pedas nawang. Kai parekan Ida Sang Hyang Candra ané ngwawa danuné dini." "Bobab caina. Ida Sang Hyang Candra tuah sungsungan para gajahé. Cai mogbog tekéning kai." "Icang nawang Ida Sang Hyang Candra jungjungan watek gajahé. Nanging icang I Kelinci sané kapracayain olih Ida nyaga danuné dini. Sané mangkin Ida Sang Hyang Candra nedeng nangun tapa semadi. Ida nitahang icang, apang tusing ada beburon nginem yéh danuné, apa buin ngulgul tapa semadin Idané. Cai bani tekéning titah Ida Sesuunan?" Kéto I Lambakarna ngomong tekéning gajah-gajahé. Nanging para gajahé tusing pracaya tekén munyin kelinciné. Ipun makejang malaib tur nyeburang awakné maimbuh ngoyot yéh danuné sakita keneh. "Béh, sajan cai beburon bengkung bani nglawan sabda Ida Sang Hyang Candra. Yéning cai tusing ngugu munyin kainé, nyanan petengné kal buktiang, cai ajak makejang kal undang teka ka danuné. Ditu lakar cai ajak makejang nawang Ida Sang Hyang Candra menggah piduka krana cai bani piwal tekéning sabdan Idané." Gajah-gajahé nyak nuutang pangidihné kelinci, sawiréh dot muktiang apaké saja Ida Sang Hyang Candra nangun tapa semadi. Suba peteng, gajah-gajahé neked di sisin danuné. Beburon Gedé matamu lilin tu tangkejut nyaksiang Ida Sang Hyang Candra negak mapangenan di tengah danuné. Dikénkéné muan bulané maoyodan, buin ngenah, buin ilang. Para gajahé prajani negak ngaturang sembah, nunas pangampura, suba ngusak-ngasik umahné kelinci, turin ngulgul Ida Sang Hyang Candra rikala nangun tapa. Buin mani semengané, para gajahé magedi uling sisin danuné, ngalih tongos sané anyar. Oh, kan mabukti to. Sing perlu nglawan beburon gedé ngadokang bayu gedé. Winaya rincikang pastika slamet tur rahayu idupé. Dija ada unduk Ida Sang Hyang Candra menggah piduka. Tu nak lawat bulan tu, sawiréh ngenah dadéna bulané dadua, ayad oyod krana yéh danuné maombakan. Bin ngenah, bin ilang, oh, tu kadéné. Ida Sang Hyang Candra menggah piduka tekéning watek gajahé. Ento ngranayang gajah-gajahé ngugu munyiné kelinci. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.